Temprano pa lang en antes aga ya endereza aquí na terminal del bus na Divisoria si Rosalie junto con su esposo. Cargando con di la magabagahe ya preferir sila volver este día a ver evitar de la sukan de magapasahero. Aquí según sila na ciudad de Zamboanga ya trabaja por cuantos años y esperanza sila volver para Sibugay a ver celebra el Pascua junto con di la familia. Bakasyon. Bakasyon na. Oo. Para, pero buti na pinayagan na kayo, ma'am, early. Okay naman, payag naman sila. Según con el supervising officer aquel tiempo na Integrated Bus Terminal Joselito Wee, desde el otra semana subido el número de mga pasahero, quien ta volver na mga cercanos probinsya. Mayoría mga pasahero amo mga estudyante, quien ta entra eskwela na syudad de Zamboanga. So far last week, after aquel December 16, which yan party a los demás mga eskwela, ya pwede kita man-notice there, that there is already increase in the passenger going home. Desde na Integrated Bus Terminal, tar principia también subí el número de mga pasahero na pantalan lokal. A según con el director regional del Maritime Industry Authority, Attorney Irving Saipudin, efectivo mañana el principia también establece con el assistance desk na pantalan. El asistí según el Marina, Philippine Coast Guard, Maritime Police y Philippine Ports Authority con mga viajeros. El asegura también según el autoridad que no hay quien barco el man overloading de pasajero. Effective tomorrow, that is December 20, at 6 o'clock in the morning, we go there to the terminal area of DPPA. Our purpose there is not to hold a vessel but to assist passengers. Aviso del Marina con mga pasahero, anda temprano na pantalan a ver evita atrasa na viaje del barco. Semejantes también distrito el seguridad ta impone el aeropuerto local. Este a mediante el passenger season, donde manada el quien ta volve desde el otro lugar y otro nación. Crystal Almonía, Dateline Zamboanga.